Ie, yeah, wel, croeso i Fferm Argod i'r sgubor. Um, rhywbeth ni'n treialu am, am tro gyntaf i hwn, sef gwobrau Caru Ceredigion. Lle ni'n edrych ar entrepreneuriaeth a dyfeisgarwch o fewn y sir. Um, rhywbeth felly codi ymwybyddiaeth bod yna bethau da yn digwydd yng Ngheredigion, ond hefyd i roi hwb i rywun sydd yn meddwl dechrau busnes. Boed pobl sy'n byw mewn marwod, ni'n denu pobl i'r ardal. Wel, hwn yw'r gwobrau gynta Caru Ceredigion. A mae hwn, gwed y gwir, yn rhywbeth newid i moyn neud, a gobeithio yn flynyddol ar gyfer y sir, i roi diolch am y holl cymunedau a'r cyrff a busnesau am y sir am y gwaith maen nhw'n neud. Wel, go dda, mae tua 130 wedi rhoi ceisiadau mewn, a mae yna nifer o wahanol gwobrwyau, a mae fe'n rhywbeth i'r busnesau i cael eu llongyfarch am uh, eu gwaith nhw ar gyfer yr economi lleol, a gobeithio heno nawr i pobl dod i'r frig, a falle blwyddyn nesaf gewn ni fwy o pobl yn, yn triol amdano gwobrwyau yma, ond uh, fi'n edrych mlaen i llongyfarch y rhai sy'n mynd i ennill heno, a hefyd cydweithio dan nhw dros y blwyddyn nesaf i gweld sut gallwn ni gwella byth uh, yr economi yn y sir. So this evening we are we have a shortlist for businesses who have had an impact in Ceredigion um, under many categories as as many will have seen. Um, and I'm sure we've got a penultimate um, category as councillors that we are going to decide on at the end, I believe. Uh, to be short, it's, it's a privilege to be shortlisted. Um, it's, it means they've, they've obviously made an impact in, in county-wide. Uh, there's quite a fierce competi competition across the county, so it's it's good. It's it's nice, you know, the impact on the businesses themselves. It'll also put them out there as well that they've done well in throughout the county. Wel, gwobrau bendigedig yw y gwobrau yma heno, gwobrau Caru Ceredigion, gwobrau sydd yn, yn rhoi sylw a rhoi sylw haeddiannol i fudiadau ac i fusnesau sydd wedi wneud yn dda yng Ngheredigion, wedi arloesi, wedi rhoi Ceredigion ar y map. Ac ambell waith mae'n bwysig i gael stori dda, yn dyw i gael newyddion da i ddathlu. A dyna beth yw heno i noson y ddathlu. Wel, yng Ngheredigion mae, mae busnesau a mudiadau yn gweithio'n galed. Mae'n, mae'n anodd cynnal busnes yn aml iawn yn nghefn gwlad oherwydd diffyg poblogaeth ac felly mae'r ymdrech cymaint yn un fwy. Ac felly mae rhoi cydnabyddiaeth o lwyddiant ac o werth y busnesau hynny yn rili bwysig ac felly dyna beth pam mae pob un sydd wedi cael ei enwebu heno a hyd yn oed rhai sydd heb yn haeddu llwyddiant ac yn haeddu cefnogaeth yma yng Ngheredigion. Fi yw Siôn Jones o uh, Cigydd Siôn Jones. Na, mae'n meddwl lot i ni fel busnes a fynen uh, i ennill y gwobr mawr yma. Diolch yn fawr iawn. Uh, mae fe'n meddwl lot i ni fel busnes, achos ni'n gwybod mae'r ma, sir tu ôl ni, so ni'n ni bles iawn dy hwnna. Um, uh, mae rhaid gweud diolch yn fawr iawn i bawb. Diolch.